Alors, Yassir Abdeslam, applaudissez-le. On était censé commencer par ça. Alors, usually I do this in English, but I decided to do it in Arabic this time so that everyone can understand. So, you okay with that? Good. أنا عارف اللي بالعربية خير. باش الميساج يوصل لكاع الناس. Est-ce que tu peux avoir un peu de lumière, si c'est possible? Parce que là, j'ai l'impression d'être dans l'autre monde et je suis pas encore prêt. C'est vrai que ma vie بزاف اللي جيت مع العمرة mais بزاف. Alors, اللي يعرفوني بلي كنت étudiant في اسبانيا وكنت نقرا ماركتينغ. J'ai refait 2 années من الجامعة. Monsieur Abdewi كان بروف تاعي. Deuxième année قريتها 3 fois. J'avais une licence en deuxième année. ومن بعد هذا درت comme par hasard la filière اللي كانوا كاع الناس يحوسوا عليها c'était finance et comptabilité. وانا طلعت راشدي في 3 année. درتها كوم بروميير شوا باش ما يعطوها ليش. تداروا؟ فوالا. عاوها لي. كملت قريت فورسي ما قريت. مي لو كان ما عاودتش لي 2 années هذوك لو كان ما لحقتش على كي تحل الباركور تاع ماركتينغ في الماستر. C'est là où ça a commencé, c'était en 2011. Vous dites marketing. J'aime ce que je fais. Je vis ce que je fais كل يوم. قريت ماركتينغ. نقري ماركتينغ ونخدم ماركتينغ. عايشة tous les jours. ماني عارف بلي كاين ناس بزاف ماشي فاهمين شنو هو الماركتينغ، باسكو واحد النهار كنت في الجامعة تاع بن بادي صراحة. كنا نصلوا في الجمعة والإمام ديمارا يهضر من بعد قال واحد الكلمة اللي غاضتني بيرسونيلمون على جال هدرت بزاف صوالح ماركتينغ. قال ليه علم الإغراء. أنا أنت ما حسيت روحي وش فو دي با ما حسيت روحي قاعد نرقص في pour ne pas dire autre chose. دونك ماشي كاع الناس يفهموا شنو هو الماركتينغ، ماشي كاع الناس عارفين شنو هو الماركتينغ. وريالمون سي با لا فوت تاعهم هما ولا لا فوت تاعنا حنا، مي سي لا فوت تاع الماركتينغ باسكو الماركتينغ فور بزاف تو سامبلومون. اي حاجه تزيد معاها ماركتينغ تولي انتريسون. غادي نعطيكم اون ليست تاع اون بوتيت ليست نون اكزوستيف تاع صوالح اللي عندهم ريلاسيون ماركتينغ. above the line account based marketing, affiliate marketing, affinity marketing, agile marketing, digital marketing وبزاف صوالح واحد اخرين. عباكم بلي ماركتينغ تاعو قادر يكون تبلاصيه بارتو، قادر تبلاصيه قبل مورا اي ولي مورا اي ماركتينغ ولي مليح. انا ماركتينغ ولي حاجه شابه فيردينو يولي بين حاجه مليحه مع الماركتينغ. سو بيسيكلي على جال هذه لي الماركتينغ بزاف ناس ماشي فاهمينها. دونك غادي شوف هاند سي فو بلي. بغيت نعرف شحال من واحد حاسب باللي ماركتينغ هو لا بوبليسيتي. لي مولا اوكي غادي نشوف فيه شحال من واحد حاسب باللي ماركتينغ غير على الدراهم. بلا بلو با tout le monde croit que le marketing est باش ندخل الدراهم. Alors pour la première, les deux sont fausses. Les informations sont fausses. Pour la première, marketing ماشي هو la publicité. باش تعرفوا لو ديتاي ساهله. يوتيوب كتبوا علم الاغراء. سيتي اون فيديو اللي درتها على جال الهضره تاع الامام هذاك. مي بور لا دوزيام هو السوجي تاعنا تاع اليوم. كوز بيست ماركتينغ. ماركتينغ اللي بصح قادر يسوفي لو موند. سينو خليه نمر شنو هو ماركتينغ دو كوز. تو سامبلومون سي ماركتينغ تاع لي كوز، ديفوندر اون كوز قضيه. بدا en 83 في les États-Unis، مي امريكان اكسبريس تعرفوهم تاع لي كارت دو كريدي داروا اون كومبان مع لو بروجي تاع رينوفاسيون لا ريستوراسيون تاع لا ستاتيو دي ليبرتي، وين ما يكون كاين البايمون اون كارت تاع اماكس يمدوا 1 سنتيم للبروجي هذا. En 4 mois seulement لموا 2 مليون دو دولار لهذاك البروجي
parce que non-profit. Mais Huma, en même temps, c'est 17% d'utilisation de la carte ou 28%, je crois que c'est le contraire. Voilà. 17% d'utilisateurs en plus et 28% d'utilisation de cartes en plus. C'est vrai que le drame, il peut servir à autre chose. Donc, en récap, le cause-based marketing, c'est un marketing win-win. L'IA ou les faits de la vie. Un an, je me fais de l'argent, une date, tu te fais de l'argent. Et donc, une cause. Ok? Ça qui fait que le marketing a sauvé la planète. Vous voulez sauver le monde. C'est l'analyse des définitions. On peut définir le monde comme étant 5 océans, 6 continents, 7 mers, et là on couvre la géographie. 7 milliards de personnes, 195 pays, 6500 langues, et là ça couvre la démographie, les politiques et les programmes. 3 milliards d'arbres, 2 millions d'espèces d'animaux et 400 000 espèces de plantes. Et là, on couvre la bouffe. Donc techniquement, si tu sauves واحدة من هادو, راك sauvé في le monde. On est d'accord. لكن نقول لكم on est d'accord, c'est interactif. تقعد تقول لي اليوم غدوة السنة الجاية راح ريبوندي لك مانيش جاي مانيش غاية اليوم. اوكي؟ عجبتني d'accord. Bon, je vais vous donner des exemples باش تفهموا comment ça se passe. كاين l'exemple المعروف كاع اللي probablement تكونوا سامعين به, l'exemple تاع red.org. Red, c'est quoi? C'est une organisation qui a des partenaires, les partenaires sont كبار بزاف. Notamment كاين Apple, كاين Starbucks, كاين بزاف تاع les entreprises كبار. يمدوا des produits, enfin ils يبيعوا des produits red يكونوا حمرين. La différence بين البرودوي اللي يبيعوه les produits الاخرين c'est que هذاك البرودوي اللي red ويكون زياده في لو بري. La différence في البري هذيك تروح la cause تاع السيدا. Donc sida ou essentiellement sida ou كاين ثاني des fois يتوشوا malaria ou tuberculose. هذه c'est une des causes. زوجة une opération اللي صارت بالبامبرز des couches ou UNICEF. Pour chaque paquet de Pampers تمد la somme قد ما تكوفري un vaccin. En quelques mois, couvrir 300 millions de vaccins que l'Afrique. Une autre opération, صارت بين ووربي باركي وهذه قرينا عليها هضرنا عليها في إليك في البزنس موديل. ووربي باركي هذه سيت اون انتربريز اللي ديمارات en 2006 السنة الماضية. شنو يديروا؟ مع فيجن سبرينغ سيت اون اورغانيزاسيون pour chaque paire de lunettes تشريها يمدوا une paire de lunettes Vision Springs. Vision Springs شنو يديروا؟ يدوها البلايص وين ما الناس يسحقوا ما يهضروا ما عندهمش كيف يشروهم، يمدوها لدي زونتربرونور اللي يبيعوها ا بيتي بري. دونك لونتربرونور يدخل دراهم، انت درت اون بون كوز، وهذاك اللي ما عندهاش دراهم يكون عنده اون بير دو لونيت اللي يسحقها. و اون ميم طون يفورموا الناس باش يديروا لي زاناليز enfin les examens على العين. pas pour être ophtalmo mais juste باش يقد يدير des examens العين. Quelle est notre opération بين Walmart? Walmart c'est le hypermarché américain, c'est le numéro 1 flamboyant américain d'ailleurs. Pendant 6 semaines في العام les caissiers تاعهم يدوموندوا des dons من عند الناس اللي يشروا. كل ما تمد ان دون بلوس دو 1 دولار يعرضوا لك يسموه الميراكل بالون. ان بالون هكا كيما هذا بصح من بابي ويعلقوه في الوول اوف فيم ولا الوول اوف اونر تاعهم. يبقى هذه الاوبيراسيون دارت en 2018 5,6 millions de dollars مدوها pour les enfants concernés. J'aimerais bien que vous fassiez quelque chose comme ça. Et j'espère que les opérateurs économiques pourra faire quelque chose comme ça. Donc, maintenant je veux parler aux entrepreneurs. Est-ce qu'il y a des entrepreneurs? Ça fait plaisir. Alors, les entrepreneurs, pourquoi pas tout simplement
نروح ندير دي بوبليسيتي. علاش ما نروحش ندير بوبليسيتي في التلفزيون؟ علاش ماشي لي تكنيك ماركتينغ؟ علاش ماشي لي بروموسيون دو فونت؟ اي بان باسكو جو ووترز اللي كتب كوز ماركتينغ فور داميز تعرفوهم بور لي نول، اون سيري بور لي نول يسموها ماركتينغ دو كوز. يقول باللي cause marketing gives you a competitive edge that goes beyond product and price and it goes even beyond your marketing mix. هذه l'investissement تاعك في لا فورس هيومان، في لا ريسورس هيومان، في لي ريسورس لوجيستيك اللي تحطهم في الماركتينغ ميكس تاعك، هذه قادرة ترومبلاسيهم افيك un minimum d'effort. Donc tu feras bien au monde, tu peux sauver le monde, ou en même temps tu mets en avant l'entreprise تاعك. Donc, un récap, باش نفهموا كاع شنو هذا. Le cause-based marketing, c'est un win-win-win pour tout le monde. Un pas en avant pour sauver le monde. Une façon intelligente, c'est un peu ce qu'on appelle l'hypocrisie, mais gentiment. Donc, pour le marché, par rapport aux concurrents et un vrai support de communication avec l'entreprise basé à la corporate communication. بصح شنو اللي ماشي كوز بيست ماركتينغ؟ سي با كاريتاتيف، ما راكش تصدق باسكو راك تخدم عندك ان روتور. سي با لا RSE responsabilité sociétale des entreprises parce que هذيك c'est un peu plus large. هنا c'est basé sur une seule cause. C'est pas philanthropie. ماشي راك encore une fois تصدق. Et c'est pas une publicité mensongère. Il y a une semaine, كنت في بلعباس ويكي ستيج ثاني، ويكي ستيج فيجن اسبير، وهضرنا على لو شونجمون. C'était Act to Change. Donc je vais vous laisser avec une dernière citation تاع Dalai Lama, parce que le changement هذا pour sauver le monde, on doit se sauver nous-mêmes déjà. Dalai Lama قال لك genuine change must first come from within the individual. Only then can he or she attempt to make a significant contribution to humanity. Un être humain, لو كان ما يبداش بروحه ما ينجمش يكونتريبيي باش يسوفي لو موند. دونك بداو بروحك. Merci.